So ndifuna siyenze nke literal kule ndawo sisesemvuselelweni mos imvumo yakho mama egameni likaYesu ngicela ke sizule siphume esitulweni asula sule
Hallelujah. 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 Molweni bathandekayo. Ngegama lika Yesu. Thank you so much. Thank you. Bakhona izandla bakhona. Siyambulisa kakhulu uThixo ngale ntseni. We are grateful to the Lord this morning. Manje imbulise ufundisa uTyholweni, mama uTyholweni. Egama lenkosi uYesu. Amen. And manje imbulise umfundisi uMazibela. Umuntu oye asincede kakhulu in the different branches, umsebenzi we-CWC, in the teaching ministry. Ngegama lenkosi. Amen. Ndimbuza kakhulu uThangana. Thangana ndiyambulela uThixo ngawo. Sokuthi mathangana. Sokuthi. Sayithetha ngenye imini masuka phina. Balika inkosi yenza into ba sibe kunye apha eCWC. The Lord made us to be here, both of us, CWC. Yeah, ungumuntu who is very resourceful. Very resourceful in terms of many things. Into zenkosi, he is a trade preacher. We learn a lot from him. uThixo benawe kakhulu Thangana. Lord bless you. Ngibulisa kakhulu bonke omama. Greeting to all others, fathers. Ngegama lenkosi uYesu. In the name of Jesus. Sibulisa kakhulu ku Mama Mbewu eyewasivulela inkonzo. Thanks to Mama Mbewu for leading the prayer in the morning. Inkosi zizi ngoba usikhumbuze ngomnikelo omkhulu. Sibulela ke ngo Tata Chalo for offering. No chief worshipper namhlanje siwakwendlunkulu. Silibandla elinye abathandekayo. We are one church. We are one church. Namhlanje ke, okay, let me first say that imvuselelo ibe impumelelo kakhulu. I want to say the revival was very successful. Nditsha ngegunya lonto kuba bendelapha. I say with authority because I was here. And we were clear when we were conceiving lemvuselelo. Besicacelo ke xa besithi lemvuselelo mayiqale. Siye sathi imvuselelo yalapha ngaphakathi. You said it is an internal revival. In other words, We want to be revived ourselves. Amen. So, and that is exactly what we got. Yona nto siyifumene. Mandi appreciate kakhulu nalo uzizi. Uzizi banitsa bakankosi. I really appreciate you. Well done, Zizi. Ngoba uncedisa apha. Indoda eskilled kakhulu. Nimsebenzisi. Uyamcipha. uThixo uyamnceda. Ukhona ke no Bishop Siyaphi, uBishop Siyaphi. Ndiyambulisa uBishop Siyaphi. Usoba ndibulisa emva khona ke. Ngoba nebulisa emva nebulisa uBishop wami. Usebenza kakhulu endlini kaThixo. He does everything. Just everything. Thixo akusikelela my brother. Yeah, keep up the good work. Bathandekayo, ndifuna namhlanje sithethe ngokholo. Today I want us to speak about faith. I want to talk about faith. Sithethe ngokholo. After studying, after we have spoken, sizakwenza umthandazo wokholo. We will make a prayer of faith. Because uThixo uyamamela. Because God listens. uThixo yaye uyaphendula. And God answers. Uthi ku Jeremiah
He says to Jeremiah, biza kum call unto me, and I will answer you ndiyakuphendula and show you great things, ndizoxelele izinto ezinkulu, things that you don't know. izinto ongazaziyo. Ithi kwincwadi kaYakobi The 5 book of James chapter 5 qala phaa verse 16, from 16 upwards. ithi uElijah He says Elijah was a man like us, bengumuntu onoluvo olufana nolwethu, man like us. bengumuntu ofana nathi. Sometimes he was fearful, Benoloyiko ngamaxesha, sometimes he was hungry, ngamaxesha belamba, but he prayed kodwa wathandaza that it will not rain, bakungani imvula, and it did not rain. zange ineke imvula. I think I said he was a man like us. Xa ithi liwas efana nomuntu ofana nathi, God is trying to say, you must not doubt what you are capable of. uThixo uzama ukuthi ke ungazithandabuzi into okwazi uyenza. And he prayed again Waphinde wathandaza that it rains, uba makune imvula, and it did rain. kwanetha. We are not fighting against blood and flesh. Asilwi nenyama negazi, It's real. We're not the fighting spirits azinto blood and ezikhona. flesh. But we're fighting against Asilwi the powers silwa namagunya and the principalities. neziphathamandla. So even the attack on Umfundisi it's not a mistake in the land of evil. Kwilizwe labomdaka ayophazama. Because Satan is a scoffer. Usathana ke ngumlethu umuntu othanda ufuna uhlekisa. Yeah, we are piggies. He likes to encounter. So he wants to tell you about Thixo akasebenzi. Ufuna ukubonakalisa that your God is not working. Everything that he does, Yonke into ayenzayo he is in the mission usemsebenzini of opposing. oba okuphikisana. He is an opposer. Ungumchasi. I like abantu abadala babebesithi ngumtyholi. They call him a devil. Umtyholi. The devil. Every time he's accusing, Accuser. uzaxela you are weak. Awuxelela uba wena uthathaka. This thing wakholwa kuyo does not work. Lento yakho ayisebenzi. You are going to fail. Uzophumelela. But we thank the Lord. Siyabulela uThixo. For the Bible says, uBhayibhile ithi greater is he khulu ngaphakathi kuthi who is in us lo ngaphakathi than the one kunalowo who is in the world. usehlabathini. The Bible in the book of Isaiah 46. 46 kaIsaiah uthi Introduction. I want you to have this background as we're going to preach and then we're going to pray. itshayelo lethu ke sisazoqhubekeka ufuna ukuba nalento. Uthi, for I am God. Uthi ke ndinguThixo. From verse 9. There is no other. Akekho omnye. I am God. NdinguThixo. And there is none like me. Akekho ofaniswa nami. Declaring the end from the beginning. Ndithetha isiphelo ekuqaleni. So in other words, before things start, Ngaphambi kwento ziqale, God declares. uThixo uyazazisa. So before I can overcome, Phambi koba ndoyise, God has declared me that I'm an overcomer. uThixo undazise njengomnqobi. So when Christ was at the cross, Xa uYesu esemqamlezweni, he was saying it is finished. wathi kugqityiwe. We're not even saved. But he was saying the work of salvation is finished. Wathi umsebenzi wensindiso uphelele. So he declares the end. I mean the end, yes. Wazisa isiphelo In the beginning. ekuqaleni. So it is right Kulungile for you, ba wena even when you are feeling the pain, naxa uziva usezinhlungwini, I declare that I am healed. uba ndiyathetha In the name of Jesus. ngegama likaYesu. I declare that my way is bright. Uba ndithetha ubomi bam buyatyibi buhle, Kube kumnyama phambi kwami. and we see things dark in I front of declare you. that my way is bright. Ndiyathetha uba ubomi bam buqaqambile. When everything else is going wrong, Yonke into xa ithe saa, you say, I declare that I am blessed. uthi ndiyathandaza uba ngaba I declare that I am successful. ndiyathetha ukuba ndinempumelelo. I declare that my things are going right. Ndiyathetha ukuba izinto zam zilungile. What are you doing? Wenza ntoni? Ufuza uThixo, You are just like God. who declares the end Uthetha isiphelo in the beginning. ekuqaleni. Then it says, from the ancient times, things not yet done. Kusukela mandulo izinto ebezingekenzeki. In other words, he says, in the ancient times, declared
ndiyazazisa. So as we're going to pray, Njengoba siyothandaza I want you to declare ndifuna wazise what you believe God for in your uba life. le nto ifuna uThixo ukubona isenze bomi bakho uyithethe. And then he says, Aqhubeke, my counsel shall stand. icebo lam liyakuma, My counsel shall stand. icebo lam liyakuma, I will accomplish all my purpose. ndikwenze konke ukuthanda kwam. Ezulwini kulawula yena. In heavens he reigns. Woo! Emhlabeni kulawula yena. He reigns also on the earth. Oh, hallelujah. Amen. Ifuna uwa imagination ama demon ethe sa. Imagine the devil all over the place. Hallelujah. My sister was testifying here ngenyoka. You must see that snake dead. Ufuna ukuyibona la nyoka ifile. And the poison yayo dead. Nobuhlungu bayo In your body, whatever it was. Noba ibiyintoni. Because the devil hated what you did. Usathane ayifuna into enzileyo. He was coming to scoff you. Ubefuna nje udlala Uze kakhulu. nathi buyenza. Balento. Ayisebenzi ndizokuthumela le yami. Aphikisana lento uba ngaba uyenza But ayizukusebenzela. no weapon formed against Kodwa us asikho isixhobo esilwele shall prosper. esaye kuphumelela. No weapon. Asikho isixhobo. No weapon. Asikho isixhobo. I declare now Ndiyazisa ngoku upon this hall phambi kwe-apha that no weapon that asikho isixhobo formed upon everyone esakhelwe wena in this place today wena ukule ndawo namhlanje shall prosper. esiya kuphumelela. It is not a mistake. Ayompazamo Uba ukhona that you namhlanje. are here today. It is so that Kwenzele you will receive the word of God. ufumane izwi For the likaThixo. Bible says, IBhayibheli ithi izwi likaThixo the word of the Lord lisisibane ezinyaweni is zethu. a light unto our It is path. the light to our way. Isibane enyaweni So you zethu. are here this morning Ulapha ekuseni that you may receive this word ulamkele lilizwi that will create light around your life. elizokwenza ukukhanya phambi So it is kwakho. not a mistake Ayompazamo that you are here ba today. ukhona apha namhlanje. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You are in the presence of the Lord. Usebukhoneni bukaThixo. Nkosi yami. Amen. Uthi yes. Jesus says In John 6:29. kwincwadi kaYohane isahluko sesithandathu verse 29. This is the work of God, Ngumsebenzi kaThixo lo that you believe in him uba ukholwe kuye who has sent him. uba nikholwe kulo lo andithumileyo. I will tell you now Ndiyakuxelela ngoku that the currency uba ngaba into yokuthenga of our life yobomi bethu is faith. lukholo. If you are a believer, Uba ulikholwa irand yakho your rent yokufumana izinto zakho moya kaThixo so that you can access your things from God. is faith. Lukholo. Let's say faith. Faith. Maselu call. Ukholo. I want to hear this time. Maselu call. Maselu call. Maselu call. Masipinde sithi sokucall. That is our currency. Into yethu yokuthenga leyo. So even when Jesus was talking about himself being the bread of life, Njengoba uYesu esithi uba usisonka sobomi. kwafuneka igxininise He had to emphasize into yoba yonke le nto is about believing. that everything is up.